Ranjit Debbarma. आने वाले नए साल के साथ टीटीएडीसी में होने जा रहा है उन्नति का पहला कदम। जी हां, 28 दिसंबर को एक सभा में शामिल होते हुए खुमलुंग जोनल चेयरमैन श्री रंजीत देबबर्मा ने इस बात की पुष्टि की। उन्होंने बताया कि नए साल से नई नौकरी में भर्ती लिया जाएगा। साथ ही साथ फिलहाल रहे चार सब जोनल के संग तीन और सब जोनल स्थापन किया जाएगा। उन्होंने बताया कि तिप्रा दल का चेयरमैन शाही वंशज श्री प्रद्युत विक्रम की सहायता से वे सब टीटीएडीसी में उन्नति का काम करने में सक्षम हो पाए हैं। Ani hamjakma tei kha kaham yapharo. Tai tini oro chini TTADC ni borom gwnang chairman paimanjak phainai Jagadish Debbarma no, tai EM Chittaranjan Debbarma no puila ani khulumma yapharo. Tai tini oro borom gwnang chini Chandrodoi Rupini ex EM no khobwi kwbangma dais o tongnai chini okama tai social worker rokno bo ani kha kaham yapharo. Tai oro tini manjak phainai Belbari amchaini jara chini lukurok jara tini phainai kha kaham tong joto rokno ani hamjakma yapharo. Kok wngkha mo tini belai kheno khusi chwng ma wngkha, tamni hwnkhe tai West Zonal ni under o tini Belbari o chwng kaisa bedek sub zonal office khulugwi mankha. Omo bai chini lukurok sal kolokma officially chwng jeta hakchalo thangwi sep mananani je wngwi tongmani tini nok gana o phaithok phaithok office. O office mungsa office phano monorokni se office. Omono jai khaiwi naithoknani tei dulnani o amchaini bororokni se kaisa daitto. Oro tei kwtal kaisa chairman mankha Santanu Debbarma, belai kheno borok kaham, bo social worker tongmani. Tei aboni bagwino ang sanani naio, oro kwbangma sub-zonal member, oro puila digi o hoito office staff kisa kom wngwi mano, hai phano twrwk twrwk chini recruitment bo wngnai, o chini bisi kwtal phaikha hwnkhe kai sombhoboto aphuru kai chini o khub kaham khe no choli manani nang kha khlaio. Ekai chini Jedu sir sakha, chini tai duita sub zonal office abo bo udbodhon wngnai wng tongo. Omtwi hai kheno chwng Bubagrani twiphang bai khomota phaimani yagulo kwbangma jagao tabuk sub zonal office wng tongo, zonal office wngwi tongkha. Agi charta zonal tongmani tabuk tai tinta bari rikha, obo total satta wngkha. Omo bai chini dophani samung tangthini o agi o kwbangma kebengmung tongmani, tabuk kebengmung aswk tongla khaina ang kha khlaio. Ekai tini belai kheno khusi wngkha, oro chini borom gwnang rok manjak baikha, ang kha khlaio. Jotoni chubachu bai thinango TTADC ni hamarini samung bwskango agogwi thanai, norok sep manani nok gana o teibo kaham khaiwi norok man manani, omo asa khaino ang tei tamo sanai jotono no haino hai kha kaham.